Уж в основном цхьа состояние, уж ду ас хьуна. Реал до, хӀара цхьа штукатурка юлин до. Масса процент болх бина? 90% болх баьлла бу, похоже, что. Через месяц довли вай? ПаргӀат довли вай. Эла хӀокха. Нахана оьшуш йолу шайга условия йолуш современный цӀено ду тӀаккха. Хьуна нахана доккха хӀокху ду чохь шайн зал ю, шиъ спальня ю, ванна ю, кухня ю шайга. Квартира яхчул а удобно долуш хаза домаш ду. ХӀара санна долу цӀенош. Иштта жизненный труднощ йолу цхьацца аьтто боцуш чу вахара. ТӀаккха хӀусам йоцуш нисвелларг хуьлу. Вай хӀусам елча цхьацца хӀума тӀеӀоттаелла, юха оцу хӀусамех велларг хуьлу. Царна иштта гӀо деш, хӀора шара хьабохуш бу, Дала мукъ лахь, хӀокху шара иштта. Городехь разный меттигашкахь 15 цӀено ду вай деш тӀаккха. Дала мукъ лахь, царна дӀалуш и болх бу тӀаккха. Вай паччахьна Рамзан-Хьаьжин фондан куьйгалхо йолчу Аймани Нисиевна, Делан Расула лаьа хьуна иштта. ХӀара тайпа условиш ярна нахана, церан куьг ца кхочуш меттиг бац, массо а меттехь уьш гӀо деш бу. ТӀаккха хӀора шара десятки, сотнями цӀенош, квартираш нахана луш ю, тӀаккха больнице бохуьйтуш, церан лечение боху везачунна гӀо деш, массо а продукт питания гӀо деш хьабохуш бу. Делан Расула лаьа, сайн цӀарах, вай гӀалара бахархошийн цӀарах иштта. ХӀокхарна кхин цхьа ахчанца, материалца зура проблема ю шу цхьана хӀуманца? Я цхьа тӀаккха вай тӀетаӀийна болх дӀа а бахийтина, цхьана баттахь нахана хаза хӀусамаш дӀалур ю-кх, Дала мукъ лахь.